أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ebubekir'in hayatından, değişik hizmetlerinden bahsediyordum. Burada onun fakirlere gösterdiği konukseverlik ve ziyafetten de bahsetmek istiyorum. Daha İslamiyet'i kabul etmeden önce fakirlere yardım ederdi. Hazreti Ebubekir Kureyş'in en iyi insanlarındandı. Ne zorluklarla karşılaşmışsa insanlar tarafından daima insanlar ona fikirlerini sorardı. O insanlar için çok geniş miktarda ziyafet verirdi. Cahiliye döneminde Hazreti Ebubekir Kureyş'in şefleri arasındaydı ve en asil, o kabilenin en asil insanları arasındandı. Hazreti Ebubekir diz toplumda bile en asil, Kureyş'in asil insanlarındandı ve insanlar arasında en iyisi olarak biliniyordu. Bütün zorluklarında insanlar kendi problemlerini ona getiriyordu ve onlara ihtiyaç söz konusu olunca ve konukseverlik olunca onun belirgin özelliği vardı bu nedenle. Yine bilindiğine göre Hz. Ebubekir fakir insanlara ve ihtiyaçlılara son derece nazikti. Soğuk zamanlarda battaniye alır ve insanlar arasında, fakirler arasında dağıtırdı. Yine söylendiği gibi Hz. Ebubekir birçok battaniye almış ve köyden almıştı bunları ve Medine'nin kasabalarına bu battaniyeleri dağıtmıştı. Başka bir söylentinde daha hilafet makamına seçilmeden önce o ona bir keresinde kişi o hayvanlardan süt alırdı ve hilafetten sonra bir kız artık bu işi daha yapma dedi. Sütü temizleme işi. Hazreti Ebubekir hayır ben bu işi yapacağım. Hatta bana verilen bu makama karşı ben bu işimi doğurmayacağım. Ve o bunun üzerine devamlı keçilerin sütlerine sağar ve onları temizlerdi. Küçük kız ise ben bu sütü temizleyeyim mi derdi diye sorardı. O zaman kız da evet derse bütün bu işleri yapardı. Tam bu sütün içilecek hale gelmesi için. Hatta daha da kabı kacağını yıkardı. Bu işi 6 ay devam ettirdi. Keçileri sağardı ve ondan sonra da Medine'ye yerleşti. İlk önce Hazreti Ebubekir'in 2 evi vardı. Birisi Medine'nin dışındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona Mescid-i Nebeviye'nin yanında
bir ev verdi. Orada 2 evi vardı. Orada zamanını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı esnasında Muzafat'ta geçiriyordu. Orada oturuyordu. Hilafetten sonra Medine'ye göç etti ve orada oturmaya başladı. Medine'ye gelmeden önce bu kızın söylediği şeyi devamlı yapmaya başladı. Muzaffat'ta oturuyordu o zaman. Muzaffat'ın dışında oturuyordu. Ayrıca bir kör kadının da hizmetini yapardı. Ona su getirir. Ayrıca ev işlerini de yapardı. Onun ev işlerini yerine getirirdi. Onun evine bir keresinde gittiğinde daha önce kendisinden birisi vardı ve o yaşlı hanımın ev işlerini yapmıştı. İkinci kez acele olarak onun evine gitti ki başka insanlar gelmesin. Hazreti Ömer gizlenerek ne olduğunu görmek istiyordu. Hazreti Ebubekir geldiğinde o zaman halifeydi. Hazreti Ömer, ben Allah-u Teala'ya yemin ederim ki sadece Hazreti Ebubekir bu olabilir. Ebubekir beni her bakımdan ileri geçti. Başka bir söylentiye göre Musa bin İsmail'in bildirdiğine göre Muteber babasından duyduğuna göre şöyle demişti. Ebu Osman bunu bize bildirmişti. Hazreti Abdurrahman bin Ebu Bekir, Allah-u Teala ondan razı olsun, onlara şöyle demişti. İhtiyacı olanlar için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kimin evinde yeterli yiyecek varsa 2 kişilik o 3. kişiyi alsın. Veya 3 kişilik yemeği varsa evde 4. kişiyi de alsın. 5 kişilik varsa yemeği 6. kişiyi de alsın. Ve orada oturan fakirleri alıp evlerine götürsün demişti. Hazreti Ebubekir 3 kişiyi kendisiyle beraber almıştı. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişiyi almıştı kendisiyle beraber. Hazreti Ebubekir evde 3 kişiyle beraberdi. Hazreti Abdurrahman, ben, babam ve annem, bunu söyleyen ben bilmiyorum. Abdurrahman hanımı ve hizmetçileri de orada mıydı diye söylediğini hatırlamıyorum. Onlar Hazreti Ebubekir'in evinde hizmet eden kişi vardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber akşam yemeğini yedi ve orada kaldı. Ondan sonra yatsı namazı geldi ve kendi misafirlerini eve getirdi. Ondan sonra geri geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beraber kaldı ve orada yemek yedi. Bunu söyleyen orada öylesine uzun kaldı ki diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber akşam yemeğini yedi ve bir müddet sonra gece bitince eve geldi. Hanımı misafirlerinden niçin bu kadar ayrı kaldın dedi. Hazreti Ebubekir'e yani niçin bu kadar geç kaldın diyordu. Onlara yemek vermedin mi dedi Resul-i Ekrem Hazreti Ebubekir. Ben onlara verdim ama onu reddettiler. İlk önce Hazreti Ebubekir gelsin dedi. Ta ki o dönünceye kadar biz yemek yemeyeceğiz dediler. Hanımı, ben onlara yiyecek verdim bu misafirlere ama onlar kabul etmediler. Hazreti Abdurrahman şöyle dedi. Ben belki Hazreti Ebubekir bana kızacak diye düşündüm. Hazreti Ebubekir, ey aptal, benim oğlum, çok yumuşaksın, çok gevşeksin. Hazreti Ebubekir lütfen yiyin dedi. Hazreti Ebubekir yemin etti, ben yemeyeceğim dedi. Hazreti Abdurrahman, Allah-u Teala yemin ederim ki ne ağzımıza ne lokma atmışsak sanki o artıyordu. Öylesine yedik ki artık
Doyduk. O öncesinden daha fazlaydı. Onlar misafirleri beslediler ve onlar da doydular ve sanki orada yemek orada duruyordu ve herkes midesini doldurmuştu. Hazreti Ebubekir bunu görünce yiyecek hala oradaydı. Bilakis daha da artıyordu. Hanımına, Beni Faras'ın kız kardeşi ne oluyor burada dedi. Hanımı, yemin ederim ki yiyecek burada 3 misli arttı. Hazreti Ebubekir ondan da yedi ve bu sadece şeytandır bana. Yemin ettim ki ben yemeyeceğim diye bu şeytan bana bunu yaptırdı. Fakat onda nimet olduğunu görünce bu yeminimi bana e, şeytan kışkırtıyordu. Hazreti Ebubekir böylece bu nimetli yiyecekten aldı ve sonra alarak ondan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti. Ta sabaha kadar orada kaldı. Ve şöyle diyor, bizimle millet arasında, insanlar arasında bir sözleşme vardır. Bu belli bir dönem sonra sona erdi. Biz 12 kişi oturduk ve aralarında başka insanlar da vardır. Allah Teala bilir o söz veren kişiler de 12 kişiydi. Bu biat edenler Allah Teala bilir. Bu 12'de arasında kaç kişi vardı bilmiyoruz. Hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok geniş miktarda, çok büyük miktarda insan vardı orada. Hazreti Abdurrahman hepsi o yemekten yediler. Bu nimetli Allah Teala tarafından Hazreti Ebubekir'in yiyeceğinde, yemeğinde nimetlendirdi. Hazreti Abdurrahman bin Ebubekir şöyle diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aranızda ihtiyacı olan arasında bunu yemek verdiniz mi birisine? Hazreti Ebubekir ben camiye gittim bir kişi soru soruyordu. Ekmeğin bir bölümünü başkasına vermiştim ve diğer kısmını da bu soru soran kişiye verdim diyor. Soru soran kişi benim oğlum ekmek vardı elinde onun elinde. Onun elinden alarak bu ihtiyacı olan kişiye verdim. Hazreti Müslim Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdurrahman da ve başka birisi daha Hazreti Ömer'den daha yumuşak kalpliydi ve hiç de öyle küçük makamlı değildi. İnsanlar onun halife olmasını istiyordu. Hazreti Ebubekir Hazreti Ömer'e işaret etti. Aralarında anlaşmazlık olmasına rağmen Hazreti Ebubekir kişisel olarak hiçbir zaman hilafetten faydalanmadı. Bilakis insanlığa hizmet etmekte daima ileri geçti. Sufyan'ın bildirdiğine göre Hazreti Müslim Allah bilir Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra Hazreti Ömer onun hizmetçisine sordu. Hazreti Ebubekir ne iyilik yapardı ben de onları yapayım yerine getireyim dedi. Onlar arasında onun yaptığı en iyiliklerden birisiydi. Günlük olarak bir kişiye giderdi, şu kişilere giderdi ve ekmek alır ve ben bilmiyorum hangi amaçla giderdi bu ekmeklerle beraber. Hazreti Ömer hizmetçiyi ekmekle aldı ve o bölgeye gitti. Hazreti Ebubekir'in gittiğinde gittiği yönde bir mağara gördü ve bir kişi eli ve ayağı yoktu. Sakattı. Hazreti Ömer o ekmeğin birazını ağzına geldi ve kişi ağlamaya başladı. Allah Teala ona rahmet eylesin. Hazreti Ömer onun öldüğünü nasıl biliyorsun Hazreti Ebubekir'in? Çünkü benim ağzımda diş yoktu ve Hazreti Ebubekir onu ağzıyla çiğner ve onu benim ağzıma koyardı. Bugün çok sert bir ekmek geldi ağzıma. Onun için bu Hazreti Ebubekir olmayacağını anladım. Hazreti Ebubekir hiçbir zaman böyle yapmazdı.
Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bu kişisel ne ihtiyacı vardı, ne hükümetten bir herhangi bir menfaati mi vardı? Hükümetin mallarını eline mi geçirdi veya hazinesini eline mi geçirdi Hazreti Ebubekir? Elinde ne varsa onun kişisel bir şeydi. Onun belirgin özelliği ancak insanlara hizmetti. İki şeyi vardı. Hakkullah, hakkul ibad. Allah Teala'ya olan hakkı ve insanlara olan hakkıydı. Mesela bakın Hazreti Ebu Bekir insanlara ne kadar hizmet etti. Hazreti Ali de ona çok hizmet etti. Hazreti Ebu Bekir yaşlı bir insanı, yaşlı bir kadını da doyurdu. Hazreti Ebu Bekir vefat ettiğinde o yaşlı kadın bugün Hazreti Ebu Bekir vefat etti dedi. Onun sen vahiy mi aldın nasıl biliyorsun dedi. Hayır dedi. Bugün kimse bana yiyecek getirmedi onun öldüğünü anladım. Yoksa hayatı esnasında hangi şart olursa olsun bu yaşlı kadına gelmesin. İşte insanlar hizmeti halkı bugün böyle yapmalıdırlar. İnsanlara hizmet böyle etmelidirler. Hazreti Ebubekir'in makamı neydi başkalarına hatalarına göz ardı etmek? Hazreti Ebubekir eğer bir hırsız yakalasam benim arzum Allah Teala onun bu hırsızın hatalarını göz ardı etmesidir. Onun cesaretiyle ilgili olarak Hazreti Ebubekir son derece cesaretli insanda İslamiyet'i hizmet etmek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisinden dolayı hiçbir şeyden korkmazdı. Hayatında Mekke'de bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i korumak amacında ne zaman onu bir sıkıntıda görse, tehlikede görse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne gelirdi. Şimdi Ebu Talip'te 3 yıl orada bir dönem zorluk dönemi vardı. O sabırla orada kaldı ve daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le hicret etme şerefine nail oldu. Hayatı tehlikeliydi ama o savaşa katılmakla kalmayıp sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e koruma görevi verildi ve bu cesareti göz önünde tutarak Hazreti Ali sordu. İnsanlar arasında en cesaretli kimdir? İnsanlar ey amir-i müminin sizsiniz dediler. Hazreti Ali ben söz konusu olunca kim benimle savaşırsa ben de onunla savaşır ve onu öldürürüm. Fakat en cesaretli olan Hazreti Ebubekir'dir. Bedir Savaşı esnasında birçok çadır kurduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber kalan kimdir dedi. Hiçbir putperest Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşamaz dedi. Çünkü Hazreti Ebubekir kendi bileyerek hazır oldu ve hiç kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelemezdi. O kimse onunla yarışamazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına kimse gelemezdi. Uhud Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak Resul-i Ekrem öldü diye söz yayıldı. Hazreti Ebubekir delicesine koştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında Hazreti Ebubekir, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Sa'd, Ebu Ducana onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafındaydı Uhud Savaşı'nda. Çok az da koruyucu vardır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i korumaya çalışıyorlardı. Bunlardan bir tanesi de Hazreti Ebubekir'di. Hendek Savaşı'nda da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun yanındaydı birisi ve ayrıca hendek açıyorlardı. Hudeybiye anlaşmasında anlaşma yazıldığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgisi ve onun saygısı Hazreti Ebubekir'in davranışlarına vardı. Hazreti Ömer
Bunu hiçbir zaman unutamam diyordu. Taif Savaşı'nda Hazreti Ebubekir de katıldı. Hazreti Ebubekir'in oğlu da vardı orada. O savaşta şehit oldu. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 30 bin kişiyi getirerek Tabuk Savaşı'nda getirdiler. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem farklı generaller atadı. Onlara sancak verdi. En büyük sancağı Hazreti Ebubekir'e verdi. Hazreti Salama bin Akba'nın bildirdiğine göre ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le 7 sefere çıktım savaşına. Stratejik olarak koyduğu taburların 9'una ben katıldım. Bazıları liderliği bazen Ebu Bekir'in elinde veya Usama bin'in elindeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden sonra bütün Arap toprakları putperest hale geldi. Bunun Hazreti Ebu Bekir'in gösterdiği cesaret son derece örnektir. Bunu geçmiş hutbelerimde detaylı olarak bahsettim. İkinci Halife Hazretleri Hazreti Müslim Maud bir keresinde kafirler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gırtlağından çektiler ve etrafına bir şey koydular. Hazreti Ebu Bekir bunu görünce hemen koştu oraya ve onu giderdi. Siz Allah-u Teala'dan korkmuyor musunuz dedi insanlara. O sadece Allah benim Rabbimdir diyordu. Bunu niçin yaptınız? O sizden bir şey istemiyor. O dönemde diyor sahabeler Hazreti Ebu Bekir'in en cesaretli olduğunu biliyoruz. Çünkü müşrikler biliyorlardı ki eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i döverlerse İslam sona erecekti. Veya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürürsek İslam sona erecekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daima Ebu Bekir onun yanındaydı ve onu her zaman koruyordu. Ve onlara sahabelere de saldırıyorlardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için bir şey hazırlamıştı. Ey Allah Teala'nın Resulü, siz bu yere gelin ve bizim başarımız için dua ediniz ve biz müşriklerle savaşırız. Ey Allah Teala'nın peygamberi, biz kesin olarak bizde bağlılık vardır. Bu insanlar Medine'de oturanlar hatta daha da bizden daha da size bağlıdır. Onlar bilmiyorlar ki bu müşriklerle savaşacaklar. Aksi halde oraya katılırlardı. Bedir Savaşı'nı da bilmiyorlar. Aksi halde katılırlardı. Ey Allah Teala'nın Resulü, eğer yenilirsek Allah korusun size çok hızlı bir deve vereceğiz ve Hazreti Ebubekir'i de size vereceğiz ve hiç kimse hepimiz de hiç kimseyi cesaretli olarak bilemiyoruz. Bu deveyle Ebubekir'e gidin, Medine'ye gidin ve ondan sonra başka bir orduyu getirin Medine'den. Onlar size daha da bağlıdırlar. Bizden daha da bağlıdırlar onlar. Hazreti Müslim Maud bu olaydan da anladığınız gibi Hazreti Ebubekir'in fedakarlığı neydi? Hazreti Müslim Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi. Birisi sahabelere sordular. Allah Teala'nın çağında en korkusuz, en cesaretli kimdi? Bugünlerde olduğu gibi Sünni ve Şii'de olduğu gibi o günlerde şu kişiye kim yakın ilişkisi vardır? Sahabeler bunu sorduğunda cevap verildi. Bizim aramızda en cesaretli olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında durandır. Bu kişi ancak savaşı anlayan bir kişidir. Ve savaşın tehlikesini orada bunun ne demek olduğunu anlar ve çünkü bu kişi en tehlikeli noktada kalmaktadır ve en tehlikeli pozisyondadır. Hz. Müslim Maud'un bildirdiği gibi onun milletini anlayan ve insanları o milletini tanıyan
ve onu öldürmek isteyen böylece bütün İslamiyet'i ortadan kaldırmak istiyordu. Müşrikler o noktaya saldırmak istiyorlardı. O nokta düşmanlar daima ona saldırmak istiyorlar o düzen. O merkez noktaya saldırmak isteyenleri korumak isteyen en cesaretlidir. Ondan sonra sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında sağında Hazreti Ebu Bekir'di. Bize göre o çok en cesaretli olan odur. Hazreti Müslim Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi şöyle buyuruyor. Asra bi abdihi, bunun üzerinde düşünmeye gerekir. Bu kişinin arzusu değildir kendisi yürüyen. Bu hicret dönemindeydi. Kendi arzusuyla gece oradan kalkmış değildi. O zorlanmıştı. Müşrikler onu zorladılar. O kendi arzusu değildi. Kararı değildi. Allahü Teala o an onu Allahü Teala istemişti. Kişi dışarıya çıkan, hicret eden ve onu zorlayan bütün bunlar Allahü Teala'nın arzusuydu. O şartlarda onun oradan gitmesini istiyordu. Hazreti Müslim Maud rüyasında olduğu gibi Cebrail aleyhisselam onunla beraber demekti Beytül Makdes'te. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hicret ediyordu. Cebrail Allahü Teala'nın arzusuyla Allahü Teala'nın şampiyonu demektir. Hazreti Ebu Bekir de Allahü Teala'nın seçkini olandır ve o korkusuz da din yolunda korkusuz olan bir şahıstı. Hazreti Müslim Maud esas gerçek olan Allah-u Teala'nın sözlerine inanınca kişinin kalbi hiçbir zaman karışmaz. Gerçekten Allah-u Teala'ya inanan hiçbir zaman karışıklık olmaz kalbinde. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mağarada kalışında orada ne ümidi kalmıştı ki? Ümitsizlikten başka Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem karanlıkta, gecenin karanlığında kalkmış evinden ve Hera mağarasına gitmişti. Öyle bir mağarada ki açıktı. Önünden açıktı ve herkes oraya girebilirdi. Her tarafa bakıp içinde ne olduğunu görmek isterdi. Sadece bir sahabesi onunla beraberdi ve hiçbirinde silah yoktu veya gücü yoktu. Mekke onun elinde silahlar olan kişi Mekke'den oraya geldiler ve bu mağaraya bakalım içinde ne varmış diye konuşuyorlardı. Eğer içeriye girselerdi onları yakalarlardı. Hazreti Ebu Bekir düşmanları görünce o kadar yakın olduğunda ey Allah Teala'nın Resulü, şimdi düşmanlar burada tam yanımızdalar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. La tahsan innallaha mahana dedi. Hazreti Ebu Bekir, niçin ağlıyorsun? Allah Teala bizimle beraberdir. Nasıl o anda ne kadar huzursuzdu ve bu olaydan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu öldürmek için ne kalmıştı? Buna rağmen düşmanlar güçlüydü, büyüktü ve birçok askerleri vardı, silahları vardı kendileriyle beraber ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamamen dua ediyordu. Yanında bir sahabesi vardı. Ne silahı vardı, ne kaynağı vardı. Bütün bunları büyük orduyu görünce La ta'assanar innallaha mahan diyordu. Niçin böyle söylüyorsun? Düşmanlar güçlüdür diyordu veya çok Allah Teala'dan daha mı güçlüdürler? Allah Teala bizimle olduğu zaman hiçbir şekilde korkmanın veya huzursuz olmanın anlamı yoktur. Hazreti Ebu Bekir'in huzursuzluğu kendisi için değil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem içindi üzüntüsü. Hazreti Müslim Maud Şialarda haşa Hazreti Ebu Bekir imanı veya korkuyordu diyorlardı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem la tahsen innallaha ma'ana dediğinde o Allah Teala'nın Resulü ben
kendim için korkmuyorum. Eğer ölürsem sadece bir kişi ölecektir. Ben sizin için korkuyorum demişti. İşte dünyadan doğruluk kalkacaktır o zaman. Bir yerde Hazreti Müslim Maud, bir yerde Hazreti Müslim Maud öyle peygamberlerden farklı bir şey değildir. Onlar öyle sahabeleri vardır ki, öyle görevler yaparlardır ki görünüşte imkansız gibi görünür. Hazreti Ebu Bekir'e bakın örneğin. Onunla ilgili hiç kimse kendi insanlarını yönetecek diyemez. O yumuşaktır ve çok naziktir ve o liderliği yapamaz diyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanına bakalım. Büyük savaşlarda ona hiçbir zaman Hazreti Ebu Bekir'i general yapmadı. Belki küçük savaşlarda lider yapmıştı. Fakat büyük savaşlarda diğer insanları general yapmıştı. Aynen onun gibi Hazreti Ebu Bekir'i görevli tutmamıştı. Kur'an-ı Kerim'de veya e, Kur'an-ı Kerim'in talimatı veya diğer işleri ona vermemişti. Fakat bununla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem farkındaydı. Zaman gelince Hazreti Ebu Bekir liderlik ortaya koyacaktı ve hiç kimse bunu yapamayacaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Müslümanlarda aralarında halife kim olacak diye anlaşmazlık vardı. Orada Hazreti Ebu Bekir'i düşünmüyorlardı o halife olur diye. Onlar Hazreti Ömer buna layıktır diye düşünüyorlardı. Ve Ensar da onların fedakarlıkları sonucunda Hazreti Ömer'de kalmalıdır ve o muhacirin hizmetler halife kendi aralarından olmalıdır veya Ensar da halife kendi aralarından olmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatında anlaşmazlık vardı. Ensar, Medine'dekiler halife bizim aramızdan olmasıdır ve muhacirler de bizim aramızda olmalıdır. Onların mülakasın, onlar muhacir ve ensardan birer halife olmalıdır. Bunlar toplantı yaptılar. Hazreti Ömer bu gerçekten dindar bir kişiydi. Kendi niteliğiyle hilafeti taşıyamazdı. Sorumlulukları Hazreti Ömer benim diyordu. Bu büyüklüktür. Hazreti Ebu Bekir yumuşaklık gösteriyor ve o ben öyle tartışmalar yapıldı ki halife Kureyş arasından olmalıdır. Ve bir halife Ensar arasından bir halifenin olması yanlıştır. Birçok tartışmalarla bu toplantıya girdim ve bu konuşmayı sona erdirmek istedim. Hazreti Ebu Bekir de benimleydi. Ben orada konuşma yapacaktım ve Hazreti Ebu Bekir o konuşma gücü yoktur diye düşünüyordum. Hazreti ayağa kalkmak üzereydim diyor Hazreti Ömer. Hazreti Ebu Bekir benim elimi otur dedi bana ve kendisi konuşmaya başladı. Hazreti Ömer Allah-u Teala'ya yemin ederim ki dedi bütün tartışmaları söylediğim, düşündüğüm her şeyi Hazreti Ebu Bekir tek tek söyledi. Esas olarak daha fazlasını da ortaya koydu ve Ensar'ın kalbinde kesin olarak tatmin oldular ki muhacirinler arasında olmalıydı ve aynı Ebu Bekir de Hazreti Ömer bir yerde markette pazarda Hazreti Ebu Bekir'in gömleğini yırttılar. Onunla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
Hazreti Ebu Bekir'in kalbi çok yumuşaktır. Fakat bundan önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra Hazreti Ayşe bu arzu devamlı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbindeydi. Benden sonra Hazreti Ebu Bekir olmalıdır halife. Ondan sonra durdu. Benim kalbim biliyor ki ben öldükten sonra Allah Teala ve onun müminleri hiç kimseyi kabul etmeyecekler Hazreti Ebu Bekir'den başka. Bu gerçekleşti ve Hazreti Ebu Bekir seçildi. O kişi çok nazikti, son derece yumuşaktı ve bir keresinde Hazreti Ömer geldi onu dövmek için geldi ve elbisesini yırttı. Hazreti Ebu Bekir bu nezaketle bir nedeni Hazreti Ömer ona geldi ve bütün Araplar putperest oldu. Ancak Mekke, Medine ve diğer topraklar onlar hariç aralarında öyle anlaşmazlık var ki birbirlerinin arkasında namaz kılamıyorlar. Bölücülük öylesine seviyeye geldi ki birbirleriyle konuşmuyorlar bile. Cahil Araplar, Müslümanlar birkaç zekatı artık onlar almasınlar. Zekat bizden alınmasın diyordu. Onlar zekatın anlamını bilmiyorlardı. Hazreti Ömer onları affedelim ne olur birkaç yılda bunda ne zarar vardı? Hazreti Ömer elinde daima silahı vardı. Ey Allah Teala'nın Resulü diyordu. Bana emir verin o kişinin boynunu uçurayım. Hazreti Ebu Bekir'e yine aynı insanlar birkaç kişi bize yumuşaklık gösterin onları yavaş yavaş sonra öderiz diyorlardı. Kalbinde yumuşaklık olan Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'in bildirdiğine göre ben onu öldürecektim. Onun elbisesini yırttım. Hazreti Ebu Bekir bana Hazreti Ömer'e kızarak baktı ve onlara yumuşaklık verelim. Onlar zekat onlardan almayalım birkaç yıl. Hazreti Ömer bunu söyleyince Hazreti Ebu Bekir ona kızarak baktı ve Allah Teala'nın ve peygamberinin istemediği bir şey mi siz istiyorsunuz? Hazreti Ömer evet dedi. Bu insanlar bizim insanlarımız. Düşmanlar şimdi Medine'nin kapısına geldiler. Bu insanlar devamlı içeriye girseler ve bütün şehrimizde karışıklık yaparlarsa biz onları birkaç yıl affetmemiz daha iyi uygun değil mi? Ya biz tahrip olacağız veya anlaşacağız dedi. Hazreti Ebu Bekir Allah-u Teala yemin ederim ki dedi. Bütün düşmanlar Medine'ye girseler ve onlar Müslümanların kanlarını sokaklarda dökseler ve köpekler kadınların bedenlerini çekseler ben hala bu zekatı affetmeyeceğim. Yemin ederim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu insanlar küçücük bir ip bile verseler ben onlardan şimdi hala alırım. Eğer onlar korkuyorlarsa onlar gitsinler. Ben yalnız olarak onlarla savaşacağım. Hazreti Ebu Bekir zafere ulaştı ve o vefat etmeden önce bütün İslam dünyasını bir araya getirdi ve hiç kimse onun yaptığını yapamadı. Hazreti Mesih Maud'un bildirdiğine göre Mekke'nin liderleri onlar öyle saygı gösterdiler ki Hazreti Ebu Bekir onunla insanlar konuşmaya korkuyorlardı. İnsanlar arasında zorlukla ona bakmaya korkuyorlardı. O büyüklüğünde Hudeybiye Anlaşması esnasında Mekkeli liderler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le konuşması için aralarından bir lider seçtiler. Konuşması esnasında kişi eliyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalını tuttu.
Sahabelerden birisi kendi kılıcıyla o kişiye vurarak pis elini mübarek sakalından, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sakalından çek dedi elini. Mekkeli başını kaldırdı bu temsilci ve baktı. Kim olduğuna baktı. Bu kişi kimdi? Silahıyla veya kılıcıyla benim elime vurdu. Sahabeler miğfer giydiği için sadece gözleri görülüyordu sahabelerin ve yüzleri belli olmuyordu. Bir müddet devamlı baktı ve ondan sonra sen şu kişi misin dedi. Evet dedi. Bilmiyor musunuz dedi. Şu kişiyle şu nedenle ben sizin ailenize size iyilik yaptım. Şimdi bu Mekkeli şimdi benim önümde mi konuşuyorsunuz dedi. Hazreti Müslüm Maud bu nimetten bahsederek şimdi bakıyoruz. Şimdi o kadar normaldir ki böyle iyilikte bulunması. Bir kişiye sabahleyin birisi iyilik yaparsa geceliğin unutur. Ben bu nimeti hatırlamak istemiyorum dedi. Fakat Araplar arasında bu iyiliği hatırlamak çok önemlidir. Müslümanlar bu Mekkeli temsilci devamlı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le konuşuyordu. Ben size hizmet etmek istiyorum. Bütün etraftakiler kaçacaklar ve bu talihsizliktir ve sizin insanlarınız size gelmiştir. Niçin? Sen kendi insanlarını aşağılıyorsun. O kişi ben Arapların babasıyım. Beni dinleyin. Ne söylüyorsam ömre yapmaksızın dönün, geri dönün. Bu zamanda o sözleri üzerinde habere ısrar ediyordu. Ve devamlı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun devamlı eli Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalındaydı. Mübarek sakalındaydı. Çok yumuşaktı ve nezaketle yapıyordu. Belki onu tatmin etmek istiyordu fakat bunda sahabeler bunu kabul edemediler ve elini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalına koyduğunu başka bir kişi de tekrar onu git pis elini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sakalından çekin dedi. Tekrar baktı. Bu Müslüman kimdir dedi. Sonra tanıdı. Ve kişi gözünü yere indirdi. O kişiyi tanıdı ve Ebu Bekir misin? Ebu Bekir'e baktı. Evet dedi. Biliyorum. Size bir iyiliğim dokunmadı. Siz öyle bir kişisinizdir. Size hiçbir iyilikte bulunmadım. O millet daima birbirlerine iyilik yaparlardı. Ensar, muhacirin onlar için iyilikte bulundu. Fakat sadece Ebu Bekir'in hiç kimseye bir iyilik yapmadı ona ve hiç kimse de onun cesaretini bulamadı onun elini itmeye. Hazreti Müslüm Maud başka bir yerde zekat öyle önemli bir şeydi ki kişi bunu yapmazsa İslamiyet'in dışına çıkar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir döneminde bazı insanlar zekat vermeyi reddettiler. Onların söyledikleri siz zekatı alın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem artık aramızda yoksa zekatı kim alabilir? Aptal insanların düşündüğü gibi sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zekatı alır ve onun halibesi alacaktır. Fakat bu ayet-i kerimeye göre onlar vermek istemiyorlardı. Bütün Müslüman toprakları bu meselede putperest oldular. Bazı meseleler bütün İslam sanki ortadan kalkmıştı. Bu öyle hassas bir dönemdi ki Hazreti Ebu Bekir döneminde onlara Hazreti Ömer sert davrandı. Hazreti Ömer çok cesaretliydi. Ben Hazreti Ebu Bekir gibi cesaretli değildim. Onlara yumuşak davranmamız gerekir. İlk önce onları, müşrikleri
Onları düzeltmemiz gerekir dedi. Hazreti Ebu Bekir, Ebu Kuhafa, Hazreti Ebu Bekir, ben nasıl olur da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimatını değiştirebilir? Onlar zekat verinceye kadar onlarla savaşacağım. Ve eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem küçük bir zekat verseler bile onu şimdi bile vermeleri gerekir. O zaman da sahabeler ne kadar Allah Teala'nın tayin ettiği halife ne kadar cesaretliydi. Hazreti Ebu Bekir de ondan sonra onları bastırdı ve zekat almaya başladı. Bir yazar Hazreti Ebu Bekir Siddik inanca geldiğinde, inandığında 40 bin dirhemi vardır dedi. Tabii ki bu ticaretten elde etmişti. Bir söylentiye göre o 1 milyon dirhemi vardı elinde. Bunu biriktirmişti. Normal Müslümanlara Mekke'de yardım eder ve fakirlere binlerce dirhem harcardı. Hicret ettiğinde 600 dirhemi vardı. Söylentiye göre bütün bu miktarı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ihtiyaçlarına harcadı. Onu Medine'ye getirdi ve hicret anında yolculuk masraflarından gayrı bazı aile üyelerinin de masraflarını verdi ve Müslümanlara toprak aldı Medine'de. Hz. İbni Abbas'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son günlerinde, hastalık günlerinde daha sonra vefat etti. Dışarıya çıkmıştı. Başını bir kumaşla sarmıştı ve minbere çıktı. Allah-u Teala'yı övdükten sonra insanlar arasında hayatıyla, malıyla bana muamelesinde Hazreti Ebu Bekir'den başka birisi yoktur. Hazreti Ebu Hureyre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiğine göre hiç kimse Hazreti Ebu Bekir'in malının bana verdiği iyilik kadar kimsenin bana fayda sağlamadı. Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca ağlamaya başladı. Hazreti Resulü malım canım sana feda olsun dedi. Hazreti Müslim Maud savaşla ilgili olarak Hazreti Ömer'in savaşla ilgili olarak Hazreti Ebu Bekir'in daima kendisini geçtiğini, fedakarlıkta daima kendisini geçtiğini ifade ederek evime gittim ve bütün malımın yarısını alarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdim. İslam'ın çok huzursuz olduğu bir dönemde Hazreti Ebu Bekir hatta yatak örtüsünü bile getirdi. Her şeyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e %100 her şeyi verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Evde ne bıraktınız? Ben Allahü Teala'yı ve Resulünü bıraktım dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer bunu duyunca son derece utandım ve bugün dedim bütün arzumu Hazreti Ebu Bekir'e geçme arzumu fakat bu arzumu bugün yine Hazreti Ebu Bekir yine bugün beni geçti. Bütün her şeyi verince evinde ne bırakmıştır? O ticaret yapan bir kişiydi ve bütün zenginliğini devamlı olarak ticaretten alıyordu ve kendi malını satmamıştı. Esas olarak evinde o an ne varsa her şeyi evinde olanı getirmişti. Hz. Müslim Maud diyor. Biz bundan Hz. Ebu Bekir'in iki niteliğini öğrendik. Bunlardan birincisi o fedakarlıkta en ileriye gidendi. Bütün zenginliğine rağmen o birinciydi. O huzursuzluk içerisindeydi. Evinde ne kadar bırakayım diye düşünmüyordu. Buna rağmen Hz. Ebu Bekir'le ilgili olarak başkasını kritik etti dememişti. Elimde ben şu kadar vardı, %100 vardı ve başkaları ben bunu getirdim, başkaları daha fazla getirmediler. Fedakarlıkla ilgili olarak Hz. Ebu Bekir daha da fazla vereyim ve daha Allah-u Teala'ya fedakarlık yapmadım ve bilakis Allah-u Teala bana bu fedakarlığı verdi. Hz. Müslim Maud'da yaptığınız fedakarlıkta bir küçücük
bir miktar vererek başkalarına kritik etmeyiniz. Ben bu kadar verdim, başkaları niçin vermedi diye kritik etmeyiniz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam sahabeler ve dindar cemaat Kur'an-ı Kerim'de de onları met etmektedir. Siz Allah Teala bu insanlar Mesih'le beraberdir ve onlar sahabeler gibidirler. Zenginliklerini verirler, hayatlarını gerçek için ortaya koyarlar. Arkalarında Sıddık Ekber arkada kılmıştır. Bir şey verildiğinde her şeyi evinden getirmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evinde ne bıraktım deyince Allah Teala'yı ve onun peygamberini bıraktım demişti. O Mekke'nin lideriydi. O fakir insanlar için battaniye alır dağıtırdı. Bu sahabeler kendilerini Allah Teala'nın yolunda şehitler olarak verdiler. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabelerin durumlarına bakınız. Sınama dönemi geldiğinde ne varsa ellerinde verdiler. Hazreti Ebubekir Sıddık birinci geldi. O battaniyesini verdi. Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona sorduğunda sadece elbisesi vardı üzerinde. Elde ettiği ne vardı? O manevi olarak elde ettiği şeyler onun daha fazla Allah Teala yolunda harcamasına ve fedakarlık yapmasına neden oluyordu. O birinci halifeydi. Esas nitelik manevi tatmin elde etmek ve onunla en mükemmel davranışları vardı. Onun iki niteliği vardı Hazreti Ebubekir. Manevi tatminde bu dünyada Allah Teala'nın yolunda harcamasına neden olmuştu. İnşallah bunu devam edeceğiz. फरमाया कि खैर और रूहानी लज़्ज़त से बहरावर होने के लिए वही माल काम आ सकता है जो खुदा की राह में खर्च किया जाए इंशाअल्लाह ताला बाकी जिक्र आइंदा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر